Pemirsa, bertepatan dengan Rahina Purnama Kesanga, pemerintah Kabupaten Badung melaksanakan persembahyangan bersama dalam rangka upacara Nangluk Merana dan Memekelem di Pura Masceti Ulun Tanjung Petitenget, Kerobokan, Kuta Utara, Badung, Jumat 14 Maret 2025. Upacara ini dilaksanakan sebagai wujud rasa syukur dan memohon keselamatan bagi alam Bali beserta isinya. Sekretaris Daerah Kabupaten Badung Ida Bagus Surya Swamba OPD beserta jajaran dan kepala desa adat se-Kabupaten Badung melaksanakan persembahyangan bersama Nangluk Merana dan Mepakelem di Pura Masceti Ulun Tanjung Petitenget, Kerobokan, Kuta Utara, Badung, Jumat 14 Maret 2025. Upacara Nangluk Merana adalah upacara yadnya yang dilaksanakan sebagai permohonan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa agar senantiasa menangkal atau mengendalikan gangguan-gangguan yang dapat membawa kehancuran ataupun penyakit pada tanaman seperti di sawah, hewan maupun manusia sehingga tidak membahayakan lagi. Selain itu, upacara ini rutin dilaksanakan krama Bali pada sasih kanem, karena dalam kurun waktu tersebut merupakan siklus masa pancaroba. Hal itu ditandai hujan lebat berganti panas terik secara tidak beraturan. Tetua di Bali mengenalnya sebagai sasih merana, di mana masa wabah penyakit berbiak sangat rentan menyerang manusia, hewan, dan tumbuhan. Upacara ini dipuput oleh Ida Pedanda Gede Putra dari Griya Telaga Sanur. Dalam sambutannya, Sekretaris Daerah Kabupaten Badung Ida Bagus Surya Swamba berharap upacara tersebut bisa berjalan dengan baik dan lancar serta memberikan kerahayuan bagi jagat Badung dan Bali. Iriki titiang hadir mewakili ragane ring acara Nangluk Merana mangkin memang sampun menjadi acara sane sampun tiap tahun yang mangkin di hari mangkin dan sami ampun uning bahwa acara niki Ida sareng sami Kabupaten Badung ngamargiang Nangluk Merana mangda ngemolihang kerahayuan, mangda ngemolihang kesejahteraan, indik subak-subak yeh lan subak abian mangda subur, ngiring Ida dane iraga sareng sami nunasang pica ring Pura Masceti Ulun Tanjung, mangda Ida sane malinggih iriki ngicen iraga sareng sami kerahayuan, mangda napi sane raga tanem, mangda ngemolihang hasil sane becik, mangda prasida angge iraga sareng sami kerahayuan. Nika sane titiang sampaikan, malih pisan ngiring sareng-sareng iraga mangkin ngenunasang sueca mangda ngemolihang kerahayuan. Upacara Mapakelem dilaksanakan di Pantai Petitenget dengan menenggelamkan caru godel selem batu sebagai ungkapan rasa syukur kepada Sang Hyang Widhi Wasa atas berkah dan perlindungan yang diberikan. Bunga Widrayani, Bali TV.